annonce un temps pluvieux demain, pluvieux d'un jour, c'est certain car demain viendra toujours. Il faut croire que la discipline s'impose, alors j'obéis à l'ordre des choses. Je vieillis, plus le temps passe, plus ma jeunesse trépasse, plus je cours pour fuir la certitude qu'un jour viendra mon tour. C'est un cercle vicieux, une voie sans issue, le sort est fourbe et pernicieux et ma vie se fissure. J'ai presque un siècle de souvenirs et l'oubli pour combler mes insomnies, comble de l'ironie qu'à l'injustice. J'ai des poches sous les yeux et des pas de doigts, je perds mes cheveux, j'ai même de l'arthrite dans les doigts. J'interdis à mes petits-enfants de m'appeler papy. Maman dit que je suis dans la fleur de l'âge, pardi. Une fleur fanée, j'appréhende mes lendemains. J'attends là. Au tourment de la mélancolie, je fouille mes placards à la recherche de vieilleries. Je souffle la poussière d'un vieux magnéto cassette. Soyons honnêtes, la sénilité me guette. Me voilà reparti pour la mille et unième fois. Et plus je l'écoute et moins je reconnais le son de ma voix. Le bon vieux temps se fige comme sur ma vieille toquante. Le prestige d'antan est devenu vestige de brocante. Ça ne m'a rapporté ni argent ni succès. Je touche une misère de retraite bien méritée. Utile à la société, j'ai apporté ma pierre à l'édifice. Pour finir à l'hospice, à qui le blâme si je m'acharne dans ce corps décharné? Si je suis encore là, c'est par amour pour ma femme. Et puis, il lui restera qui si je parle premier, si je lâche sa main? Alors j'attends là. J'aimais voir l'avenir se mouvoir sous mes yeux, me laisser aveugler par les promesses de projets ambitieux. La vigueur, l'optimisme de rigueur, j'aimais ces petits quarts d'heure de gloire. Après d'écrasantes victoires, je ne bois plus que du noir. Et le tabac que je chique en cachette, comme au temps de mes premières cigarettes. L'ancêtre ne veut plus être le boulet que l'on séquestre. Je demande le respect pour l'homme que j'ai été. Vous louchez sur mon maigre testament, mais vous n'aurez même pas mes cendres après l'incinération. J'emporterai avec moi mon ulcère, mes regrets. Le reste sera pour ceux qui me sont chers. Aimé, j'ai appris la patience dans la sagesse de l'âge. J'aurais préféré apprendre le courage, car j'ai peur de n'avoir pas attendu en vain. Je sens venir là. This is